Lukurokni hamjakmung rang bai paimania samung kaham baise borokni bokhawa achuk thaimano. Bishi kolokma romoino hasteni lukurok hafangni hamjakmung mana bagai okhuilaijak tongmani aro uro thangai hafangni hamjakmung rutuklaimani. Aboni shlaitaibo kotor kok wngkha hasteni naikol phang hwnai hwnjaknai Montri Okrani samung humung rutuklaiboi lengpra laibai tonglaimani hasteni tongkor song tongnai lukurok. Thangnai 2018 bisiwo lukurokni o imang mukthango slaijaka hasteo BJP hafang phaimani ulo. Montri Okra Biplop Kumar Debni tuidulma bai khlaijagoi tongo dalbidal luku hamkhraini samung humung. Muktini thaiwo slaijaka moneimo kha khamani thaiwo slaijaka khatongmung. Aboni yafang wngkha jotoni khachuksa Montri Okra Biplop Kumar Deb hasteni 37 lakh borok rokni hamkhraini bagai samung tangnai hwnai Sumai tangmani khorok sai lukuroni buskango kok simi sayawi samungo botangui tongo joto beremni lukurokni bagai genang bikha krei bini thani abone bagoino tabuk jotoni slai luku hamjakmung manui tongo Montri Okra Biplop Kumar Deb cha salo mokol baithang nukjaka Bilonia amsaiwo cha salo Bilonia ni motai kuchuk madhyamik rungnok thungkholawo tongmani bodolni bokhaktui songsajak lukuthum panda o pandawo gerangna hanaino bugra khorni simi lamromani Bilonia bokhak phia Bilonia sogui kheno Montri Okra no mukflisa kaisa naina bagai lamane khaknei bokhak gori khathai tuima rukungo hachingsa bangtuino lamane khaknei bokhak nukjaka borok rokno kuthumlaimani keboba yafa khoroblaiwo keboba Biplop Deb ki je hwnlaiwo cheraini simi Okra Chalarokni simi burui bosa jotono Montri Okra ni mokhangno mukflisa kaisa naina bagaino lamani khagnei bokhak basalaijak kok thaisa bai sana thangke ashalo hamjakmung bai lam sokjaka hasteni Montri Okra Biplop Kumar Deb no luko hamjakmung no nugui belaino khatungkha hwnai social media wo khuk khengkha Montri Okra chini haste hafangni joto lukuroni bagai samung tangnani tiyar hwnai sikha Montri Okra Biplop Kumar Deb Bureau Report Kokkhorang